Bro, klik tombol subscribe-nya dulu ya. Siap. Nih bro, duitnya kita bagi dua, gimana? Wah, ternyata lu baik banget bro. Gak salah gue milih temen kayak lu. Hehehe, yoi. Terus sekarang kita mau beli apa nih? Ya lu niatnya mau beli apa? Gue sih mau beli rumah. Gue bosen hidup gelandangan bro. Good bro. Hehehe, yoi. Kalau lu mau beli apa? Kalau gue mah buat nikah. Greget sangat. Emang lu udah punya calonnya? Belum sih. Lo mau nggak jadi calonnya? Sarap lu homo. Awak wak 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 wak. Angkat tangan, kalian akan ditahan. Lah, saya salah apa pak? Kalian tersangka menipu orang. Menipu apa pak? Kalian jual burung gagak warna kuning kan? Bukan saya pak, dia yang jual. Udah, kamu juga ditahan. Ayo ikut dan kembalikan uangnya. Nih pak, Kambing, kenapa gue kena juga? gak apa-apa bro, biar gue ada temennya. Dasar kambing buduk. Fime, yo. Subscribe dulu cu.